Nyob zoo kuv ib tsoom phooj tsoom ywg na yom. Hnub no los yog tias hmo no no ces kuv kuj nyob hauv tsev xwb yom, nyob hauv fooj xwb, nws tsis mus ua hauj lwm dab tsi na yom. Tiam sis hmo no yog hmo 30 lub 10 hli xyoo 2020 na. Kaj ntug tag kis mus ces lub 11 hlis xyoo 2020 nws twb yuav tawm rov qab tuaj na yom. Hnub no kuv los nrog nej los ntsib nej no no ces kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tiam sis kuv lam los hais ib qho lus, muaj tej qho tsis yog thiab nws ho yuam kev no los nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Vim kuv kuj tsis xav los hais thiab kuv kuj tsis xav los tias yus tsis txawj hais yuav los hais thiab no yom. Tiam sis mas kuv lam los hais ib qho no kuv tsis yuav hais tias yuav noj leej twg nkaub tuav leej twg npe, thiab yuav cem ib tug tib neeg leej twg na yom. Kuv tsuas yog los hais raws nyob rau kuv txoj kev uas tau pom thiab nws tau paub thiab tau xav uas tau yus tau ntsib xwb. Yog tias muaj leej twg ho tsis txaus siab thiab ho uas tsis to taub no los ua tib zoo mloog thaum pib mus txog thaum xaus na yom. Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg na thiab tsoom niam tsoom txiv, kuv tej nkauj muam phooj ywg, niam dab laug txiv dab laug mus txog rau tej yawm yij muam phauj txhua leej txhua tug. Hnub no kuv los ntsib nej no yog hnub tim 30 lub 10 hli ntuj xyoo 2020. Kuv los ntsib nej no nws tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv yuav los hais txog ib qho lus uas yav tag los kuv tau hais ntawd, hais txawm nws muaj tej qho nws ho tsis haum thiab nws ho tsis yog phim rau nej los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Hnub no kuv yuav los qheb txog los kuv yuav los piav txog qhia tias yuav los txog nug, tsis yog qhia thiab los nug txog. Nyob zoo thiab uas ib tsoom phooj ywg na, kuv hais li no rau nej, hais txawm tias nej yuav ntxub thiab nej yuav ua tias tsis nyiam kuv no los tsis ua cas rau kuv tus kheej, thiab kuv twb tsis yog nrog nej ua tsov ua rog los yog tias no nej sib ntaus sib tua na yom. Kuv tsuas yog hais lo lus xwb. Hais tias nej tsis txaus siab, muaj qhov twg ho tsis haum nej siab tiag no los nej kuj hu tib zoo tuaj nrog kuv tham, nws hauj lwm cia li tseev ntawd. Ho yog tias nej hais tias nej paub tiag tiag muaj tiag tiag no los kuv kuj xav yuav qhov tiag tiag thiab. Kuv kuj xav paub tias qhov tiag tiag nws ho zoo li cas thiab tiag. Hnub no na, tau thaum 2019 no na, los yog 19 yuav tag, txuas ntxiv yuav tag lub xyoo 2020 yuav tawm los no na, mas kuv tsis to taub hais tias lawv muaj tau ib lub koom ti no yom, lub koom ti ntawd los mas nws ua hauj lwm, mas nws tsis hais tias yuav mus ua hauj lwm txhua hnub txhua hmo raws li uas peb yuav mus ua liaj ua teb, yuav mus ua hauj lwm ib puas yam tsav uas yog peb mus ua ntawd. Lub koom ti ntawd no ces yus pw xwb, yus pw xwb no mas cia li nyiaj cia los lawm. Yus pw ib hnub ntawd mas, ib hnub ntawd mas nyiaj los yog 300 txhiab nyiaj Nyab Laj no, kuv tsis to taub thiab. Yog tias lub koom ti ntawd es yog pw xwb es nws ho tau nyiaj npaum li ntawd no ces kuv kuj xav los pw thiab yom. Tiam sis mas kuv hais tias ib tsoom niam tsoom txiv os, tsoom phooj tsoom ywg, tus uas nej ho paub lub koom ti ntawd nws pw li cas ne? Pw xwb peb ho tau nyiaj thiab. Yog tias peb pw xwb peb tau nyiaj li ntawd no los kuv kuj xav paub tias yog pw mus txog qhab twg thiab mus txog qhov twg thiab no yom. Thiab txuas ntxiv ntawm no los kuv ua los hais ib qho no nug txog rau koj ua tij laug xov xwm 52 no yom. Tau pom koj cov xov xwm los koj tshooj YouTube, tiam sis mas kuv ua kwv los kuj tsis paub koj lub Facebook thiab yom. Ces ua li no na yom, kuv kaw qhov lus no, kuv tsis yog tias yuav kaw cem koj na ua tij laug xov xwm 52. Kuv lam kaw nug koj lub ua Facebook thiab koj nyob rau lub teb chaws qhov twg lub xeev dab tsi xwb yom. Kuv ua kwv xav nrog koj ua tham txog txoj kev uas lub koom ti uas no lawv hais tias pw xwb es tau nyiaj no. Mas ua raws li kuv tsis to taub hais tias lub koom ti no es peb pw xwb no es nws ho tau nyiaj, tab sis mas kuv ua nug no ces lawv hais tias tsis tas paub ntawv li, cov ruam xwb yeej ua tau. Nyob pem toj roob ruam xwb no los tsuas yog yus paub lus Nyab Laj xwb ces yus yeej ua tau ib lub hlis ntawd yog tau 30 cawj nyiaj Nyab Laj no mas kuv kuj tsis to taub thiab tij. Kuv xav kom koj ua tij laug xov xwm 52 los kuv kuj tsis paub koj lub npe, yog tias niam txiv tid nws ho hu li cas na yom, tiam sis kuv paub koj tshooj YouTube hu tias xov xwm 52 xwb no ces kuv kuj muab tuav koj lub npe ntawd los thov koj ua tij txhob xav li cas rau kuv. Hnub no kuv ua los no ne kuv tsis yog tias los cem koj thiab, tab sis hnub no kuv los lam los nqua nug qhia tias koj nyob rau qhov twg. Kuv muaj tej qho xav kom koj pab los hais, saib ua li cas tau txij li thaum uas lub 8 hli los txog rau lub 9 hli lub 10 hli no, mas lawv hais mas muaj lub koom ti no, mas lub koom ti no lawv hu tias koom ti Vithai no mas kuv kuj tsis paub ntawv zoo thiab, kuv kuj tsis to taub zoo hais tias yog lub koom ti ntawd es nws ho zoo li cas, thiab nws ho muaj ua ib yam hauj lwm dab tsi thiab, thiab ua nws ho